Oh dammi sta fotocamera Oddio Sta volando La smetti Oh mi calcoli Mi sa che comunque lo lascerò perché questa relazione La smetti Non può andare a volare Ma nulla ha senso se poi non ci sei te Vieni via con me Ciao io sono Alice E in questo momento Salvo non è con me perché sta facendo la live Ho deciso di fargli uno scherzo Visto che lui una volta ha fatto Ignoro la mia ragazza per 24 ore Ho deciso anch'io di fare la stessa cosa con lui E quindi signore e signori benvenuti nell'ignoro il mio ragazzo per 24 ore E si secondo me si arrabbierà tantissimo Vedremo la sua reazione Ciao io sono Alice e benvenuti nel mio canale Oggi ragazzi ho deciso di registrare questo video E niente oggi guardiamo un film Ci sediamo Ma da quando hai aperto un nuovo canale? Ma quanto sono bella oggi oddio Aspetta forse ho gli occhiali un po' Ma da quando hai aperto un nuovo canale? Aspetta di farlo Ok ragazzi oggi vi farò la recensione di questo bellissimo film che sto guardando Si chiama Bad Boys 2 Oh ma da quando hai aperto un nuovo canale scusami? Ma c'è un fantasma con me Ah dai smettila di fare questi scherzi stupidi oh Ragazzi quindi questa recensione del film sarà bellissima Ma hai aperto un nuovo canale? E niente seguitemi tutti in questo mio canale perché porterò tante bellissime cose Ma da quando hai aperto un nuovo canale? Eh disiscrivetevi nel canale crescimento Cosa dici? Perché veramente no La smetti? Oh dammi sta fotocamera Oddio oddio sto volando Eh niente ragazzi stanno succedendo cos'è abbastanza strane Ma che è uno scherzo dai? E niente quindi dicevo scusate Scusate l'interruzione Ho scritto non erano mai sono stanco molto e tu che fai? Non mi scherzi la smetti Vabbè non mi piace sto film La smetti E' uno scherzo di pessimo busto Dov'è il telecomando? Amo Dov'è il telecomando? Basta Oh mi calcoli? Mi devi calcolare? Ma che cos'è uno scherzo questo? Ma hai creato un nuovo canale fammi capire Ma che è sta cosa? E se ne va di nuovo? Che antipatico salvo ragazzi Veramente io non ce la faccio più Non lo sopporto più Oh sono qui Oh Mi sa che comunque lo lascerò perché questa relazione La smetti? Non può andare avanti No la devi smettere Questa relazione non può andare avanti perché è veramente Allora basta io non so che video stai registrando Stai facendo Oddio No vabbè Mamma Dov'è il telecomando? Mamma mia mamma io dico che sta volando Oddio Oddio La smetti Non te la do Basta Basta fare finta che non ci sono La devi smettere di fare finta che non ci sono Mamma Vedi che comunque Salvo sta diventando antipatico in questi giorni Oh la smetti Non lo sopporto più Amora devi Ma come il tuo mamma mi sa che lo lascio Ma come? Comunque prima Signora Prima voleva la fotocamera Prima voleva la fotocamera E scusa amora c'è qualcosa che La smetti Oh amora dai Vabbè signora Io so Comunque qui c'è un caldo ma veramente Mi sento male E comunque ha detto Allora la smetti La smetti La smetti La smetti Ha detto che pure lui mi vuole lasciare Eh no non c'è per ora La smetti di fare come se non ci fossi Mamma Ho il telefono Mamma è pure il telefono Vola Aria C'è cedito il profumo Ragazzi continuiamo il nostro vlog del mio canale Hai rotto Ho capito che non scherzo E sono pure nudo Guarda Ascolta Allora adesso tu mi spieghi Vi faccio vedere Questo sarà un room tour Allora qui La postazione è bellissima Ragazzi E' una E' la mia Qui se ci mette l'antipatico di Casimed Mi la vici L'antipatico di Casimed Vi dovete disiscrivere Se tu non mi calci Allora basta Svolare Basta Oh mi sta volando Dammi la fotocamera Allora La smetti Sta volando Allora intanto Non so Perché il tuo canale Dimmi perché il tuo canale Ragazzi allora Non volevo dirlo Però il canale Alice e Crazy Diventerà mio Ragazzi perché Veramente Sto sto diventando Sto diventando Troppo antipatico Ma di cosa stai parlando Ma di cosa stai parlando E quindi perché si avvicinano Dammi Aria Aria Dammi No no Io ti giuro che esplodo Se non mi calcoli Ancora per un po' Ragazzi adesso balliamo un po' Savage love This man This man Break Vinci comunque Salvo si sta dimostrando Veramente antipatico E ancora non è qui Però La smetti Non lo fa porto più La devi smetti È anche un bel ragazzo Vinci ma Non mi calcola più Mi sa che Conoce Allora in piazza Ascolta Hai rotto Ok Comunque ho 16 anni Quindi Cioè Non è che lui Può essere Oh Ci sono anche io Scusa Vinci L'aria Mi sta facendo male Ho capito che Comunque L'aria Vinci Mi senti E sta diventando Un po' Troppo pesante Ma pesante cose Che non mi calcoli Da un giorno Vinci tu sei bilanzato Allora io non so Se è un vlog O un Ignore il mio ragazzo Per 24 ore Per il tuo canale No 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 Hai rotto Ok Hai rotto Hai rotto Mi devi ascoltare Vinci Se ci sono Se c'è qualche interferenza È perché Ho capito Che l'aria Sta cominciando A far farlo Raga Raga Si è arrabbiamo E quindi Vinci Comunque Mi guarda E fa finta Di ignorarmi Che nervoso Che nervoso Molto carino Allora Mi calcolo E quindi Cosa stai facendo Di bello In questi giorni Oddio Le cuffie Le cuffie Volano Mi senti Perché questa qua Migliora Lo sai Oddio No E come faccio Io Oh basta Ignorarmi Che nervoso Finiscono Dobbiamo andare A cena Vinci Scusa Se c'è qualche E ripeto Scusa Se c'è qualche Interferenza Però comunque Non so Cosa sta succedendo Mi sa che ci sono Nei fantasmi I fantasmi L'aria Mi parla Basta Basta Ti alzi per favore Dal computer Grazie Oddio No vabbè Hai finito Hai finito di fare la cellula Dunque Vinci Sei molto bella Ah da due ore Sei molto bello Che sei molto bella Mi chiedono ad ascoltare Questo priano La smetti Sei molto carino La smetti La smetti Quando vuoi tu Usciamo Vengo a Palermo Ci prendiamo un caffè Per te va bene La smetti Tanto salvo Non c'è Smetti La città Che nervosismo Che nervosismo Ah Vinci Per te va bene Ok Perfetto La smetti C'è una zanzara Infatti Ho prurito Ho prurito Mi stanno mangiando Sono le zanzare Ormai è cascato il gioco L'ho capito È inutile che il continuo Ma perché Ormai l'ho capito Ormai l'ho capito Oddio Ormai l'ho capito Vinci ma senti anche tu le voci Ormai l'ho capito Ma sono fantasmi La smetti La smetti Oddio Ormai non regge più Vinci Ci sono i fantasmi Oddio Ascolta Io ho scoperto Che intro Ma hai creato un nuovo canale Vinci Oddio Oddio Ma c'è un fantasma Che veramente Io ho sempre creduto Nei fantasmi Quindi va bene Però non lo vedo Cioè io Io senso Che qualcosa Mi tocca Ho capito Ma tu per aver fatto Questo video Hai dovuto fare Una intro Vero Hai fatto una intro Per questo video Vinci Eh sì Hai fatto una intro Ma cosa stai facendo in questo momento Hai fatto una intro Vediamo Se l'hai esportata Per forza deve esserci una intro Vinci Oh eccola qua Ho una clip dentro la cartella Sì certo Nascondi pure l'applicazione Amore Perché tanto il pallino rosso Qui appare Dai bro Ci ha provato ragazzi Ci ha provato Ma non c'è l'usione Ma io volevo Vendicarmi Perché tu l'hai fatto Questo video Va bene Ok Però sono molto nervoso Sono veramente molto nervoso Io non mi farei più Ste cose Perché E però tu puoi farmi Tutti gli scherzi Che vuoi Tu puoi farmi Ma bene Fai solo tu Scherzi Non è vero Non è uno scherzo Ma a parte l'ignore Il mio ragazzo Non è proprio uno scherzo Però si capiva Che stavi facendo Sto Eh ma per 24 ore Era impossibile Però mi avevi già sgamata Eh beh Non puoi farlo Due mesi dopo Che te lo faccio io Devi aspettare almeno Un anno Per farmi Sto Sto Di nuovo Va bene Ma io almeno Non ci sei riuscita Va bene Va bene Ragazzi Questo video Può finire qua Non sono tanto brava Negli scherzi Come lo è lui Però Va bene Ok Io vi saluto Vi voglio bene Ragazzi Finiamo queste clip qua Perché non ce l'ho Non ci vediamo Al prossimo video Ciao State sicuri Che prima o poi Farò uno scherzo Vedremo Che farò uno scherzo All'altro Anzi Se siete arrivati A questo punto del video Commentate con Hashtag scherzo E consigliatemi Uno scherzo Qua sotto Da fare a Danice Così vediamo Se la prossima volta Sì E aprivi qualche scherzo Da fare a lui Perché lui Mi ne ha fatti già troppi Ciao Sì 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 Sì